El poder de la mente. Oigan. Hoy una estrellita para mí. A Ahí te ver, va, ¿por te voy a decir qué? porque, mira. Cuéntanos. Fíjate bien. ¿Qué estamos celebrando el día de hoy? El día de la escritura. De la Sí, de la escritura, escritura, mano. mira esto. Ay, Diosito, Eso, gracias. eso. Gracias por venir a mí. Mira esto. ¿Viste la letra? La letra A. ¿Viste la letra A? Acabo de hacer un estudio que nadie me pidió, pero el programa más visto de la televisión mexicana, ¿sabes cuál es? Aquí estamos viendo. Mira, Eso. mira aquí voy a poner. Aquí. Aquí con acento, es importante el acento. Claro. ¡Qué bárbaro, Eri! Estamos. Vamos. Digo, cabe mencionar que estoy mezclando, No. Aquí estamos. ¿Cómo es? Sí, yo lo ¿O sé. está yo lo mezclando las cartas? sé. Mira, ver. exactamente. Y está escribiendo B perfecto. Era Cruz. ¿Cómo crees? Y este programa lo pasan todos los días. Sí, ¿a qué hora? amigo. En punto de las 3 de la tarde. bárbaro! ¿Con quién? ¿Quiénes son los protagonistas? Bueno, la Cristín bella ay, mi vida. La Cristín. Cristín y el Jules. Cristín. Ay, mira. Y Julio quién? Cerdán, Y claro. Julio. Digo, oye, no, porque es de la escritura, Si no, lo hubiera hecho de otra manera, pero... Ok. Y ahora, mira, aquí viene la mezquita Órale. loca esta. Qué Cartas, necesitamos locochón. cartas. ¿Tú sabes cuántas personas ven el programa? Billones. Muchísimas, Sí, pero no sabes muchísimas. cuántas. No sé. Mira, Exactamente no sé. exactamente tiene un impacto de 12 millones. millones en ¡Wow! el sureste. ¡Anúnciense! Anúnciense, Y ahí Aquí te va. estamos, ¿cómo no? Quiero que tomes- Fíjate que esto tuvo asesoría de alguien. Así que creo es, saber así de es. quién es, ¿no? Julio, alto, Sí, ¿no amigo. quieres? De Alto, mi ¿no compadre quieres? Aide. Alto. Anúnciense, ¿cómo Mírala, no? muéstrala, no me la enseñes. A ver. Recuerden cada quien su carta. ¿Lo mostramos Yo a la no cámara? Veo, yo no veo, muéstrala a ¿Ya? la cámara, claro. Aquí está. Ahí está, la mía. Ya está, bajen su cartita. Ok. Dun, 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 dun. ¡Julio! Amigo. ¡Piensa en tu carta! ¡Lo tengo! El poder de la mente. Aquí dice que la Oiga. carta de Julio Hueco, tío, está... ¿Qué pasó? No hablemos de eso. Fue para el camarógrafo. Julio, aquí, según esto, está tu carta. Y Cristín sopla aquí, sin albur. Solo sopla, solo sopla. Cristín, Está muy raro este programa. ¿cuál es tu carta? ¿Ya lo digo? Sí, retírame eso de aquí, por favor. 8 de picas. 8 de picas. Todo está previsto. 8 Ay, no de es cierto. picas. Todo Ahí escrito. son los aplausos, Mira. los gritos, la gente se vuelve ¡No! loca. Pero espera, No inventes. tu carta. Tu carta es 2 de trébol. 2 No. de trébol. A ver. Mitad. No, para que veas que no lo voy a hacer. Lo voy a agarrar y lo voy a hacer así. ¡Rum! Y es Ay, el no, 2 de no. trébol. ¡No! ¡Wow! Y ahí es donde yo digo, lo mejor de todo es, yo tengo aquí, Y bárbaro. Ahí es Y no, como yo cada digo, día me dejas más impactada Eric. tú. así A es, ver. era. Yo soy Eric. Sí, qué bárbaro. Otra vez. Alfredito. ¿Qué soy? Gracias. A ver. Y todo porque hoy es día de... ¡Pero